Note where people are going in each of these situations. Càit a bheil sibh a' dol a-nochd? Tha mi a' dol dhan bhàr. Carson? Airson sùgh orains. Tha mi ag iarraidh sùgh orains. Càit a bheil sibh a' dol? Tha sinn a' dol dhan sgoil, agus feumaidh sinn falbh. Tha e 9 uairean. Càit a bheil sibh a' dol an-diugh? Dhan oifis, tha sinn trang. Glè mhath. Càit a bheil sibh fhèin a' dol an-diugh? Inbhir Nis. Feumaidh mi falbh. Seo am bus agam. Dhan bhàr, dhan sgoil agus dhan oifis. Càit a bheil sibh a' dol a-nochd? Tha mi a' dol dhan bhàr. Carson? Airson sùgh orains. Tha mi ag iarraidh sùgh orains. Càit a bheil sibh a' dol? Tha sinn a' dol dhan sgoil, agus feumaidh sinn falbh. Tha e 9 uairean. Càit a bheil sibh a' dol an-diugh? Dhan oifis, tha sinn trang. Glè mhath. Càit a bheil sibh fhèin a' dol an-diugh? Inbhir Nis. Feumaidh mi falbh. Seo am bus agam. One extra phrase you may need, by the way, is dhan taigh-bheag. To the toilet. Tha mi a' dol dhan taigh-bheag. Dhan taigh-bheag. Dhan taigh-bheag. Feumaidh mi falbh an-dràsta. Tha mi a' dol dhachaigh. Tha ball-coise air an telebhisean. First, though, remember that you will hear thu used between close friends instead of sibh. So as well as càit a bheil sibh a' dol, where are you going, you will hear càit a bheil thu a' dol. Càit a bheil thu a' dol a-nochd? Tha mi a' dol dhan bhàr. Carson? Airson sùgh orains. Tha mi ag iarraidh sùgh orains. The recap. I'm going out. Tha mi a' dol a-mach. I'm going out. Tha mi a' dol a-mach. I'm going home. Tha mi a' dol dhachaigh. I'm going home. Tha mi a' dol dhachaigh. We're going to the school. Tha sinn a' dol dhan sgoil. We're going to the school. Tha sinn a' dol dhan sgoil. Where are you going tomorrow? Càit a bheil sibh a' dol a-màireach? Where are you going tomorrow? Càit a bheil sibh a' dol a-màireach? Where are you going tonight? Càit a bheil sibh a' dol a-nochd? Where are you going tonight? Càit a bheil sibh a' dol a-nochd? Ciamar a tha sibh? Fàilte gu Aonad 12. Aonad 12. In the last unit, we discussed going places. In this unit, we will be looking at how to say where you have been. But first, the days of the week. Don't try to learn all these at once. We'll be referring back to them regularly. Sunday is Latha na Sàbaid, Sabbath day. Latha na Sàbaid. Latha na Sàbaid. You may also hear Didòmhnaich. Didòmhnaich. Monday is Diluain. Moon or lunar day. Diluain. Diluain. Tuesday is Dimàirt. Dimàirt. Wednesday, Diciadain. Diciadain. Thursday, Diardaoin. Diardaoin. Friday, Dihaoine. Dihaoine. And the last one, Saturday, Disathairne. Disathairne. To ask where someone went, you ask, Càit an deach sibh? Càit an deach sibh? An deach sibh? An deach sibh? Càit an deach sibh? Càit an deach sibh? Listen here for the answers and for Disathairne, Saturday. Càit an deach sibh Disathairne? Inbhir Nis. Càit an deach sibh Disathairne? Port Rìgh. Càit an deach sibh Disathairne? Lunnainn. Lunnainn, London. Giving the place name is enough, but you might want to add chaidh mi. I went. Chaidh mi. Chaidh mi gu Lunnainn. I went to London. Chaidh mi gu Lunnainn. Càit an deach sibh Disathairne? Chaidh mi gu Inbhir Nis. Càit an deach sibh Disathairne? Chaidh mi gu Port Rìgh. Càit an deach sibh Disathairne? Chaidh mi gu Lunnainn. Say that you went to Inverness. Chaidh mi gu Inbhir Nis. Say that you went to London. Chaidh mi gu Lunnainn. Chaidh mi gu Lunnainn. Ask me where I went on Saturday. Càit an deach sibh Disathairne? Càit an deach sibh Disathairne?